İyi günler arkadaşlar. Dün akşam arabanın içinde yattım. Kampa gelmiştik. Yine bu station olduğu için fena değil ama akşam buz gibiydi. Çok güzel bir kamp ortamı var. Görüyorsanız. Her yer tertemiz. Görüyorsunuz insanlar kamp çadırlarını kurmuşlar. Bizim geldiğimizde bomboştu burası. Biz sabah geldik. Yani dün sabah geldik. Ama şimdi her taraf dolu. Burası Virginia Beach'e 2 mile bir kamp yeri. İnanılmaz büyük. İçinde 4 tane büyük havuzu var. Trailer parklar var. Herhalde bir 5-6 yerde. Ondan sonra gördüğünüz gibi bungalovlar var. Bunları aylar önce kiralıyorsunuz. Ağaçların güzelliğine bakın. Ağaçlar çok güzel. İnsanlar da çok güzel. İyi insanlar. Buradan ufacık bir su geçiyor. Bu suda sivrisinek yapmış. Akşamleyin sivrisinekler bizi ısıra ısıra mahvettiler. Oh. Tam bir orman hayatı. Deniz 200 metre falan aşağıda. Okyanus daha doğrusu. Biraz sonra oraları da çekerim. Eğer şeye gidersek. Ocean Front'a gidersek orayı da çekerim. Oranın hayatını da gösteririm size. Orası çok dolu oluyor böyle. Binlerce insan plajda. Bu da çadırımız bizim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.